Tenemos esta Nissan Pathfinder porque tiene un fuerte ruido al frenar. Aquí podemos escuchar el ruido. Vamos a revisar cuál será el motivo por el cual suena así. En la parte delantera del vehículo logramos ver que los bujes de tijera están totalmente reventados. Aquí logramos ver que la goma ya está demasiado agrietada y los cauchos de barra han perdido presión. Aquí podemos ver que la pastilla está totalmente desgastada. Vamos a cambiar las pastillas y a rectificar los discos porque ya tienen pestaña. Aquí ya tenemos los repuestos del vehículo, ya las mordazas se mandaron a rectificar al torno. La rectificada consiste en hacerle una guía a los pasadores y poner unos cauchitos All-Ring para eliminar el golpeteo metal con metal. Ya le cambiamos los bujes de tijeras. En este caso sí se pudieron cambiar los bujes porque entran con muy buena presión. Aquí podemos ver que ya están instalados. Ya se rectificaron los discos. Aquí están los delanteros y los discos traseros. Aquí tenemos las pastillas, que son las originales. Tenemos los cauchos de la barra estabilizadora. Aquí el compañero ya está bajando el depósito de líquido de frenos para hacerle una limpieza y purgar toda la tubería. Acá adelante se está balanceando las llantas. ¿En qué consiste el balanceo? Consiste en equilibrar el peso del rin y de las llantas con estas pesas. Aquí ya tenemos el depósito de líquido de frenos, ya se le hizo la limpieza. Vamos a echarle el líquido para empezar a purgar la tubería. Aquí ya tenemos el vehículo totalmente armado. En la parte trasera se le rectificaron los discos y se le cambiaron las pastillas. En la parte de adelante del vehículo se le cambiaron los bujes de tijera, aquí podemos ver los nuevos. Se le cambiaron los cauchos de barra, se le rectificaron los discos y también se le cambiaron las pastillas. Con eso eliminamos el ruido que tenía al frenar. Aquí ya finalizamos la Nissan Pathfinder. Vamos a alinear el vehículo.